Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mar báiyain, asól mazé aijja ekkán hotá hoitó mone hoór, kiyólla hoilé aijja añáráttu ruza 20 wá céc ói zaibói. Tarfor ar mane ita aibólla sar, ar 10 wá tákibo. Toi etekaf ó boibó manúic, ar Lailatul Kodor ó inor mazé. Toi mar báiyain, Romzan fúrai giyé báiyain. Eén borkot ola mac, eén rahmot ola mac. Ze macor mazé niki Allah taalaye guná ókkolore zola féle, ze macor mazé niki eén ekkán endilla borkot ola macor mazé eén ekkán ham ói giyói, ziyán niki Háfez Ataullah Safar, Moulana Mustak, ar ítarar hoggwá membar, índore dóri félaiye. Ziyánor somporke niki mane ki ekká gorí ocánti mikká bicí lager maincóttu beggúnottú. Te dua goró, Lailatul Kodoror mazé Allah taala becá becí ki goré, dua kobul goré. Ar zará etekamor mazé boitó sór, ítara etekamot boi zogói. Etekamor mane óilde thér zana, tóri zongói. Allah taalar zagar mazé Allah taala buli ebadot goríbolla buli hoiyére mar báiyain, buijjó né? Te tóile ekkán hotá hoitó sómodde kiyólla hoilé, 21, 23, 25, 27, 29. E fañssúa rait onora Lailatul Kodor bezur rait, onora e fañssúa raitor mazé onora ebadot goró. Zinor zoriya niki onorare ek raitor forimane, ek raitor bodolar mazé 83 bosóror suab dibo hoiyé báiyain. Ek raitor bodolar mazé 83 bosóror mazé zin ebadot goríba, héndilla suab dibo hoiyé mar báiyain, buijjó né mar báiyain? Onora de juan, ar añára de juan, ar onora no faille ar hondora faribó mar báiyain, buijjó né? Añára de hín no faille ar hondora faribó? Añára juan ói baade 21, 23, 25, 27, 29, e fañssúa rait de añára de nizor cómoigan de Allalla buli di no faridde de gile, nizor decólla di no faridde de gile, ebadot guzar boni no faridde de gile, Lailatul Kodor honó am rait no, Cóbe Kodor ibá, Cóbe Kodor, Lailatul Kodor hondilla, hondilla azimuccán. Ek raite 83 bosóror gunáre maf goríbo, 83 bosóror suab hámaibó. Ó bazi re, hondilla suabor bosór, hondilla suabor rait sógoi mar báiyain. Etolla buli fottí ekzone e bezur rait inor mazé uçíyare, bezur rait in baade ar 10 din inor mazé cúndor gorí, e bezur rait in no, bezur rait inor mazé na mui onorare Cóbe Kodoror hotá hoiyóm. E 10 din inore bicí cúndor sáte haçaibo buli acá gorómor. Mekkada ummid gorómor. Tate niki onorare more toufik douk Allah taalaye e bezur rait inore cúndor gorí haçaibolla. Ar 10 din inore cúndor gorí ebadot guzar boniyare haçaibolla. Kiyólla? Tora endilla soón báiyain. Zeddúr niki Allar torfóttu ki, zeddúr niki azimuccán jinis asé, hínor mazé Allah taalaye ki no goré? Hínore Allah taalaye mutayin gorí no de, zemon naki hín dóri no de Allah taalaye. Zemon naki Lailatul Kodor, honó ekkán musibot, honó ekkán di, otóba mout, hín óilde azimuccán jinis hodún. Hodún, hínor hodún bicí ki, hínor hodún bicí boro boro jinis hína. Mout aibó de honíkka hoi fare né? Dóri hoi no fare honíkka. Ar mout hodún kono aibó? Fua bura juan mout olla fuan. Lailatul Kodor din íba, rait íba hoótte honíkka hoi no fare. Kiyólla? Hé rait íbar mazé bout bosóror, bout macór guná ki goré? Maf goré. Bout Romzanor, bout, bout guná, bout macór, bout házar macór, bout bosóror guná ki goré? Allah taalaye maf goré. E mac, hé din, hé rait híbar mazé zodi Allah taalar bondaye ebadot gorí fare de gile mar báiyain, buijjó né báiyain? Tetella barbar hoitó somot, barbar hoitó somot, Romzan baade honó endilla cómot honó ar no faiba, ar 10cán din asé yíanor mazé. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Romzan aile mottor bole ze, jonnotor dorwaza kúli de, jahannamor dorwaza bondo gorí de, ar cóitan ókkolore zokor diya za, bondo gorí diya za, rukai diya za. Etolla buli mui barbar hoómor báiyain, kiyólla hoilé Romzan ar 10cán din asé, aiyóre fúrai zargói. Ar hoddin baade kúcir din aibó, idor din aibó, dua goró beggúne, zate niki onorar commander, zará niki support goró ítarar commander, ítara íbare faibolla, ar sóiyi Arkanor mazé zai faribólla, mane ki sóiyi lor fúañti, sóiyi kanunor fúañti, sóiyi Islamic córiyotor fúañti, sóiyi citizenor fúañti. Na to honíkka loraile duñri zaibolla. Buijjó né mar báiyain? Buzí faijjó buli acá gorómor. Ar zodi buzí faijjó de gile video uwá share gorí do. Ar zará zará sódka ada goittó soón, e 10 din inor mazé ada gorí félo. Kiyólla, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر. Sódka gorónor zoriya afot bala musibot ókkol ki ó báiyain? Dur ó, Etólla bóli mui barbar hoómor ekkán hotá onorare, sótkar uggúa nesaf asé, 7.5 tula cúna, 52.5 tula rufa, iín óilde onora alem ulamaye keram ókkolóttu fusár lo, ar héndilla no foóddo de óile mor WhatsApp or mazé aiyére fusár hoói faribá, sótkar hoddúr nesaf huzur, aññí onorare buzái diyum mor báiyain, buijjó né? Toi ibá hono eddur video no, ar uggúa long video loi ere onorare hoiyum, sótkar foriman hoddúr, sótka hoddúrottu hondilla maincóttu hodún diya foribó de yían hoiyum. Ar onora zodi no buzór endilla moloi ókkol dháke dháke 3 buiz bade bade moloi ókkol lot faiba. Onora híinottú moktobor huzur ókkolóttu fusár lo, uggúa jame mane moloittu, uggúa zane de sóhi zane uggúa moloittu ki goró, jiggés gorí ere, añáráttu sótka aiccé né náki no, enke ki goró, sótka ada gorí félo mor báiyain, buijjó né? Kiyólla gorib banda ókkol bicí, kissú hoór loi no farer, kissú hái no farer, kissú en gorí no farer, kissú inor ki goró, dan de félo báiyain, buijjó né? Hotá buzí faijjó bóli acá gorí mor. Ar hás gorí dua goró. Ziín niki ar ziyán ekkán añárar matár uore ekkán mosibot gúrer, hé mosibottán añáráttu dur ói zagói. Buzí faijjó bóli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.